Ko te reo Māori hei taki i te marautanga mātauranga kia kore ai a āhuatanga muri e whakararuraru i a āhuatanga mua. Koirā te tūātau i ārahi rā i a Cassidy Wehi Paihana Tangaere, e 78 ngā tau o Ngāti Porou whānui, he tangata i koha i ōna whirikoka katoa ki te angitū o te Māori i roto i te ao mātauranga. Nō te rā nei i rauhī atu ai te tokopae ki te marae o Pipitea i Te Whanganui-ā-Tara, ki te tangi me te mihi ki a ia, i mua i tana hokinga whakamutunga ki tōna ūkaipō, arā ki Hinepare marae, Rangitukia. Ko Hikurangi te maunga, ko Waiapu te awa, ko Ngāti Porou whānui te iwi. I te rā nei kua tīraha ki raro i te maru o tēnei whare kia tangihia, kia poroporoakihia. Kua wahangū te reo kōrero i kaha nei ki te whakapau werawera kia ora tonu tō tātou reo rangatira. I raro i ngā maunga teitei o te ao, kei konei te iwi e whati mai nei, e whati mai nei, ānō he ngaru. Ka ngaro ēnei momo tangata, ka ngaro tētahi wāhanga nui i roto i te ao Māori. Tangata i takahi i te mata o te whenua ki te kawe i te reo ki tōna taumata. Ahakoa i pakeke mai i roto i te ao patu i te tamariki mō te kōrero i te reo. I roto i ngā kura tuarua, ngā kura, ā, haere ake ia ki te whāngai te reo ātaahua ki ngā tamariki i roto i a Waipounamu, nāna i whakaora i tō rātou reo. Tērā anō tētahi taha ōna, he ako i te reo i roto i te āhua māhaki, whakarekareka, whakangahau hoki. Kāore i roa, ka paenga te whāwhā te tāhaere. Ngā wā katoa ki te au i a ia he kanohi menemene, he kanohi pōhiri, he kanohi katakata a tēnei tangata. I te tau 2009 ka whakawhiwhia ia ki te MNZM, te tohu huanga, mō ana mahi ki te whakaora i te reo, me te tūkaha i roto i nā poke kaikiri o te wā, mō te kore kiko o te reo hei oranga mō te iwi Māori. Kana, Cassidy, ko koe tēnā e hoki atu nei i Pōneke ki raro i te taoa maunga o Hikurangi e tū mai rā i te wā kāinga. Hoki pai atu, haere atu ki ō tātou mātua tīpuna kei te pō. Hei te ono karaka i te ahiahi nei ka wehe atu te tūpāpaku mai Pipitea ki tōna marae o Hinepare ki Rangitukia. Takoto atu ai ki tōna nehu a Te Tāite. Tini Molyneux, Te Karere.